Rosinka, goutte de rosée. Rosinka, la plus gaie et la plus insouciante des gouttes de rosée, était née dans un champ sur les pétales d'une renoncule. Chaque matin, dès que le soleil montait à l'horizon, un de ses rayons arrivait chez la fleur, un rayon de soleil très espiègle. Toc, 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 toquait-il sur la corolle encore refermée. Qui est-ce demanda la renoncule. C'est moi, le rayon de soleil. Je viens jouer avec Rosinka. La renoncule s'ouvrait avec précaution et au même moment, Rosinka glissait, impatiente, entre les étamines. Quelle joie de se retrouver! Rosinka et son amie jouaient à cache-cache à l'ombre des herbes sauvages, scintillaient sur les tiges. Le rayon de soleil cherchait la goutte de rosée partout et teintait de 1000 couleurs ses joues fraîches. Le soir, tombant de fatigue, le rayon de soleil rentrait enfin se coucher et Rosinka retournait auprès de sa renoncule. Elle grimpait sur ses fins pétales, se blottissant au fond de sa corolle. La petite fleur l'attendait depuis longtemps déjà. « As-tu froid » demanda-t-elle. « Oui » répondait Rosinka. La renoncule la prenait alors doucement dans ses bras, tendrement la berçait. Rosinka ne tardait pas à s'endormir. Mais voici qu'un brûlant soir d'été, Rosinka ne rentra pas. La petite fleur l'avait tant attendue, en vain. Quand le vent du matin se mit à éteindre les étoiles une à une, Rosinka revint enfin auprès de la renoncule. Elle était si gaie, épuisée d'avoir tant joué. « Je pars avec le rayon de soleil, chuchota-t-elle. Il me fera visiter le ciel. S'il te plaît, berce-moi une dernière fois. » La renoncule faillit pleurer, tant elle eut de la peine. Elle prit pourtant dans ses bras la goutte de rosée, l'embrassa avec toute la tendresse de son cœur et se mit à la bercer. Zinzan, zinzan, chantait Rosinka. Au-dessus du champ, une fine brume d'argent se répandit. Loin, très loin encore, à l'est, le ciel s'éclaircit, puis se teignit de rouge. Rosinka continuait de se balancer dans la corolle de sa fleur en chantonnant sa mélodie. Soudain, une flèche de feu sonna en transperçant l'horizon. « Voici le rayon de soleil !» se réjouit la goutte de rosée. La renoncule eut le souffle coupé. Elle avait envie de cacher sa Rosinka, mais sa corolle frissonnait et s'ouvrait d'elle-même. Rosinka, sur la pointe des pieds au milieu des étamines, tendait déjà ses bras vers la lumière. La renoncule le vit arriver, ce rayon de soleil joyeux et espiègle, le vit se pencher et donner un baiser à Rosinka. La goutte de rosée se mit à scintiller de 1000 éclats. « Au revoir, ma renoncule chérie, » dit-elle, avant de commencer à rapetisser, à devenir de plus en plus minuscule, puis de disparaître. « Rosinka, ma petite Rosinka !» s'écria la fleur, au bord des larmes. Mais Rosinka était déjà partie. Elle volait vers son rayon de soleil, haut dans le ciel. Au-dessus d'elle, des hautes montagnes et des mers infinies dessinaient des paysages à perte de vue. Les bateaux sur l'eau lui semblaient si mignons. Rosinka se sentait légère et joyeuse et ignorait complètement qu'elle s'était transformée en vapeur d'eau. Combien de temps erra-t-elle ainsi dans le ciel? Combien de fois fit-elle le tour de la grande terre ronde? Nul en ce moment ne saurait le dire. Mais voici qu'un jour, alors qu'elle était en train de jouer avec un petit nuage blanc et doux comme du coton, Rosinka sentit un frisson la traverser. « J'ai si froid !» dit-elle au rayon de soleil. Nul ne lui répondit. Seul le vent sifflait en passant à ses côtés avant de s'engouffrer dans le ciel gris. Rosinka courut auprès du petit nuage blanc et se blottit dans son doux manteau. Elle tremblait de froid. Le vent hurlait tout autour d'elle, se glissant entre les légers duvets blancs du nuage. Rosinka n'avait nulle part où s'abriter. « S'il te plaît, emmène-moi sur la terre, » demanda-t-elle au nuage blanc.
Il y a là une petite renoncule. Quand je suis dans ses pétales, je n'ai plus froid. Je ne puis t'y emmener, répondit-il. De toute façon, le vent a certainement déjà arraché les feuilles de ta fleur et s'apprête sans doute à la geler. Il hurle horriblement. Ne l'entends-tu donc pas? Rosinka tendit l'oreille et blêmit de frayeur. Blottis-toi contre moi, proposa le petit nuage avant de l'envelopper dans son manteau. Et ma renoncule demanda-t-elle. Mais il ne l'avait pas entendu. Le vent s'en était emparé et le traînait déjà dans le ciel, puissant et furieux. Arrête, arrête, suppliait Rosinka. Pourquoi s'étonna le petit nuage. Je dois retourner auprès de ma renoncule. Elle est toute seule. Elle est peut-être en train de périr. Et Rosinka s'arracha du nuage, toute tremblante. Ha ha ha, ricana le vent en se jetant sur elle. La goutte de rosée se sentit glacée tout entière. D'abord, c'est son nez qui devint un glaçon. Ensuite, ce furent ses pieds, puis ses mains. Et tout d'un coup, elle se transforma en flocon de neige. Ce flocon de neige traversa le ciel froid et vide et s'élança au-dessus des champs. « Renoncule, ma chère renoncule !» appelait-il. « Est-ce bien toi ?» demanda une petite voix fluette au moment où Rosinka posait ses pieds sur la terre. « Je savais que tu allais revenir, j'en étais certaine. » La fleur, transie de froid, se blottit contre le flocon de neige. « Comme je me sens bien !» chuchota-t-elle. « Et je n'ai plus froid. »« Je n'ai plus froid non plus !» murmura Rosinka. Elle prit la renoncule dans ses bras et elles s'endormirent ensemble.